Hey guys, kembali lagi bersama saya Jess Project Repair. So, kurang perasan tak apabila kurang lalu dekat jalan yang kurang rata, berbonggol dan juga berbukit macam ni. So, kurang akan dengar bunyi bising dekat bagian hadapan kendaraan korang seperti bunyi besi belaga ataupun bergeser. Terutamanya bunyi bising tu kurang dengar sebelah kanan, sebelah driver lah. Dan lagi satu, bunyi itu sekejap ada, sekejap tiada semasa korang naik bukit dan juga di jalan yang kurang rata. Apa yang saya dapati selepas saya cek dekat bagian suspension, so jika korang lihat dekat batang drive shaft sebelah kanan ni, dia ada kesan seperti besi belaga dan juga kesan geseran. So dekat bagian cross member ni juga seperti ada kesan geselan dan juga uh, besi belaga. So batang shaft tu akan belaga dengan bagian cross member ni. So macam mana batang shaft tu dan juga bagian cross member tu boleh belaga? Terutamanya bila korang lalu di kawasan yang kurang rata, berbonggol, berlubang dan juga berbukit macam tadi. So dia ada beberapa faktor yang menyebabkan batang shaft dan juga bagian cross member tu belaga. So salah satu faktor yang paling ketara adalah disebabkan oleh engine mounting kenderaan itu sendiri. So sama ada dia pecah, koyak ataupun sebaliknya. So, secara tidak langsung apabila engine mounting ini bermasalah, so engine tidak akan duduk di kedudukan asal dia lah. Dia akan miss elemen dari tempat asal engine itu sendiri. Sama ada dia ke bawah ataupun ke tepi ataupun ke kiri atau ke kanan. So, bergantung mana engine mounting korang yang bermasalah. So, memang salah itu memang datang daripada engine mounting. So, ini disebabkan engine tidak duduk di kedudukan asal dia turun ke bawah. Dan apabila engine itu tidak duduk di kedudukan asal, dia turun ke bawah, so itu yang menyebabkan bagian suspension seperti batang shaft dan juga cross member tadi itu dia berlagak. Selain daripada itu juga, apabila engine mounting ini bermasalah, terutamanya dekat bagian sebelah kanan sini, mounting dia itu, so engine akan mudah berlagak lah dengan body. Ini disebabkan kegagalan engine mounting itu pegang bagian engine, dan engine lari daripada kedudukan asal, dan dia boleh berlagak dengan bodi kendaraan kereta orang. Dan itu juga boleh menyebabkan bunyi-bunyian seperti bunyi geseran dan juga besi belagak. So guys, untuk case masalah kereta ini saya akan menukar mounting engine saja untuk menyelesaikan masalah bunyi-bunyian seperti bunyi bergesel dan juga besi belagak itu tadi. First, saya akan tukar engine mounting sebelah kanan dahulu. So ini disebabkan engine mounting sebelah kanan ini adalah punca utama yang menyebabkan bunyi bergesel tadi itu dan juga besi belagak. Untuk keluarkan engine mounting sebelah kanan ni, first korang kena tanggalkan kabel air filter bagian atas tu dahulu. Seterusnya korang boleh tanggalkan tangki minyak power steering ni. So korang boleh tanggalkan kedua-dua skru 12 mm dan juga nut 12 mm yang terikat dekat bagian tangki minyak power steering ni. Seterusnya korang boleh alihkan tangki minyak power steering tu. So korang simpan dekat sini dan korang boleh ikat dekat bagian hose power steering tu dengan kabel tie, supaya tangki minyak power steering tu tidak ke hulu dan ke hilir semasa korang buat kerja untuk tukar engine mounting tu. Dan sebelum korang longgarkan ke semua bolt yang ada dekat mounting sebelah kanan ni, so korang boleh jack dahulu dekat bagian oil pan dekat bagian engine ni. So korang jack sampai engine tu terangkat. Langkah seterusnya korang boleh looskan bolt 14 mm yang terikat dekat bagian mounting dan bodi kereta tu. So dia ada 3 biji bolt 14 mm. So korang boleh guna extension bar, ratchet dan juga socket box 14 mm untuk looskan ketiga-tiga bolt 14 mm tu. Kemudian seterusnya korang boleh looskan bolt 19 mm yang ada dekat mounting ni. Korang boleh guna ratchet, extension bar dan juga socket box 19 mm untuk looskan bolt 19 mm yang terikat dekat atas mounting tu. Dan langkah seterusnya korang boleh keluarkan sepenuhnya bolt 19 mm ni. Keluarkan juga bolt 14 mm ni 3 biji yang terikat dekat bagian mounting tu. Kemudian selepas itu barulah korang keluarkan sepenuhnya engine mounting tu dari bagian engine. So korang keluarkan engine mounting ni dari bagian atas melalui laluan atas. So memang kawasan ni agak sempit. So itulah penting korang kena alihkan dahulu kabel air filter bagian atas dan juga tangki minyak power steering itu tadi. So korang boleh lihat dekat sini, dekat bagian besi ini apabila saya goyang-goyangkan dia ada pre-play. Dan jika kita lihat dekat bagian getah dekat engine mounting ni, so kita boleh nampak dia telah pecah
dan koyak. Inilah yang menyebabkan engine kurang tuter turun ke bawah, damage element. So ini juga boleh menyebabkan engine mounting ini gagal menyerap bunyi hentakan, gegaran dari bagian engine. So yang ini engine mounting yang baru sebelah kanan. So apabila kita lihat dekat sini saya goyangkan dengan tangan, dia memang fit lah, tidak pre-play. Sebelum korang pasang engine mounting yang baru dekat sini, so korang boleh bersihkan dulu dekat bagian tapak mounting tuh. Kemudian setelah korang bersihkan tapak engine mounting tuh, barulah korang pasang engine mounting yang baru nih dekat bagian tapak engine mounting tuh, engine mounting sebelah kanan. So dekat sini memang dia ada sempit sedikit, so korang kena pandai mencelah dekat bagian engine nih. So selepas korang berjaya masukkan engine mounting tuh, korang kena elemen cantik-cantik. Mounting tuh dekat bagian lubang thread bol 14 mm tuh. Dan langkah seterusnya korang boleh masukkan ketiga-tiga bol 14 mm yang ada dekat bagian engine mounting sebelah kanan nih. So dekat sini sekiranya sempit, korang boleh guna plier untuk bagi bol 14 mm itu masuk, sebab dekat sini memang dia ada sempit sedikit sebab terhalang oleh pipe econ tuh. Oke guys, untuk memudahkan korang masukkan bol 19 mm nih dekat bagian engine mounting tuh, so korang boleh tolak dulu engine korang nih ke depan dengan besi. Bagi lubang tuh dia selari dengan pemegang engine tuh, dan selepas tuh korang boleh masukkan bol 19 mm tuh dekat bagian engine mounting tuh lah. Bolt nih korang jangan kemaskan dahulu, korang just bagi dia rapat dengan bagian engine mounting itu saja. Lepas korang turun jack baru korang ketatkan. Dan langkah seterusnya korang boleh ketatkan ke semua bol 14 mm yang ada dekat bagian mounting tuh. So korang boleh tok ikut nilai yang ada dekat gambar tepi ini. Jika kita ikut spek manual book. Kemudian langkah seterusnya korang boleh turunkan jack. Untuk bagi pemegang engine tuh dia rapat dengan bagian engine mounting tadi itu. Dan yang terakhir korang jangan lupa kemaskan bol 19 mm yang ada dekat engine mounting nih. So korang tok ikut nilai tok yang direkomendkan oleh buku manual lah. Kemudian seterusnya korang boleh pasang tangki minyak power steering nih dekat tempat asal tuh. So kabel air filter bagian atas ini pun korang boleh pasang. So part pemasangan engine mounting sebelah kanan settle. Kemudian saya akan ganti mounting sebelah kiri yang ada dekat atas gearbox nih. So korang kena tanggalkan baterai dahulu untuk memudahkan korang keluarkan mounting tuh. So korang tanggalkan kepala negatif baterai. Diikuti korang tanggalkan kepala positif baterai itu. Kemudian korang keluarkan bracket baterai itu juga. Kemudian keluarkan baterai. Dan korang kena keluarkan tapak baterai ini juga. So dia ada 3 bolt 10 mm. Kemudian langkah seterusnya korang boleh looskan bolt 12 mm yang terikat dekat grounding cable nih, dan korang keluarkan grounding cable tuh. So sebelum korang looskan semua bolt yang terikat dekat engine mounting sebelah gearbox tuh, so korang kena jack dahulu dekat bagian gearbox nih. Kemudian langkah seterusnya korang boleh break loose bolt 14 mm yang terikat dekat engine mounting nih. So korang boleh guna ratchet dan juga socket box 14 mm. Kemudian langkah seterusnya korang boleh looskan bol 19 mm yang terikat dekat bagian mounting dan juga pemegang engine mounting sebelah gearbox. Kemudian selepas itu korang boleh keluarkan sepenuhnya ketiga bol 14 mm yang ada dekat engine mounting nih, dan korang boleh keluarkan juga bol 19 mm yang terikat dekat bagian engine mounting dan juga pemegang engine mounting sebelah gearbox. So guys, untuk keluarkan mounting sebelah gearbox nih, korang kena tanggalkan 3 biji bolt yang terikat dekat pemegang engine mounting sebelah gearbox tuh. Sekarang keluarkan sepenuhnya ketiga biji bolt 14 mm yang terikat dekat bagian pemegang engine mounting sebelah gearbox nih. Kemudian selepas itu barulah korang keluarkan engine mounting sebelah gearbox nih melalui laluan atas. Korang kena tanggalkan bolt 19 mm yang terikat dekat bagian engine mounting dan juga pemegang engine mounting ini untuk keluarkan engine mounting yang lama lah. So guys, beginilah keadaan engine mounting sebelah gearbox tuh. So jika kita lihat dekat engine mounting ini dia ada kesan macam koyak. So kalau getah nih koyak habis, bos ini boleh terlepas lah. Kita akan pasang engine mounting yang baru dekat bagian pemegang engine mounting nih. So korang boleh masukkan bolt tuh dan ketatkan dengan egan bolt 19 mm tuh. Sebelum korang pasang engine mounting yang baru dekat bagian gearbox, korang boleh bersihkan dahulu tapak engine mounting nih. So yang ini saya sudah bersihkan.
Dan langkah yang seterusnya kurang boleh pasang engine mounting tuh dekat bagian gebok dan juga bodi kereta tuh. So kurang masukkan bolt 14 mm yang ada dekat bagian pemegang engine mounting sebelah gebok. 3 bolt nih kurang jangan kemaskan dahulu supaya kurang mudah untuk adjust kedudukan mounting tuh. Kemudian langkah seterusnya kurang boleh masukkan 3 biji bolt 14 mm yang terikat dekat bagian engine mounting dan bodi kereta tuh. 3 biji bolt nih kurang kena kemaskan dengan tangan sampai engine mounting dan juga bagian bodi kereta tuh dia rapat. Kemudian kurang boleh masukkan bolt 19 mm yang ada dekat bagian atas nih. So bolt nih kurang kemaskan dengan tangan sampai dia rapat dengan pemegang engine mounting tuh. Kemudian langkah seterusnya kurang boleh kemaskan dan ketatkan 3 biji bolt 14 mm yang ada dekat bagian pemegang engine mounting sebelah gebok nih. Dan langkah seterusnya orang boleh kemaskan dan ketatkan 3 biji bolt 14 mm yang ada dekat bagian engine mounting dan bodi kereta tuh. Selepas itu orang boleh ketatkan bolt 19 mm yang ada dekat bagian engine mounting dan pemegang engine mounting sebelah gebok. Kemudian pasang balik grounding cable tuh dekat pemegang engine mounting sebelah gebok dan orang boleh ketatkan bolt 12 mm tuh dengan spana jenis biasa macam nih. Kemudian korang boleh kemaskan klip grounding cable nih dekat sini dan korang boleh pasang bateri korang balik. Dan untuk part pemasangan engine mounting sebelah kiri settle sampai sini. Kemudian korang boleh turunkan jack korang nih dan korang pindahkan dekat bagian tangki minyak engine pula. Dekat sini pun boleh juga korang jack, tapi masalah dia kalau korang kerja dekat bawah nanti agak sempit lah. So korang pindahkan dekat bagian tangki minyak engine untuk memudahkan korang kerja dekat bawah nanti. Oke guys, ini adalah engine mounting sebelah belakang. So dia berada dekat bagian bawah sini. So untuk tanggalkan engine mounting sebelah belakang nih, korang kena luskan dulu bolt nih. So korang kena guna breaker bar lah untuk luskan bolt tuh baru pindah pergi spana jenis biasa. Sebab dia ini ketat sangat. Oke guys, untuk memudahkan korang keluarkan bolt nih dari bagian engine mounting tuh, so korang boleh tolak dahulu exhaust korang nih ke bawah dengan bosi untuk mengeluarkan bolt tuh. Sebab kalau korang tidak tolak exhaust tuh ke bawah, bolt nih memang tidak akan dapat keluar lah. Kemudian selepas itu orang boleh break loose nut 19 mm yang terikat dekat bagian engine mounting dan juga bagian cross member tuh. So dekat sini memang nut dia ini agak ketat. Kadang-kadang kalau korang guna breaker bar pun orang susah juga mau break loose nut 19 mm dekat sini. So korang boleh guna impact gun ataupun e-gun untuk break loose nut 19 mm yang ada dekat bagian cross member dan juga mounting tuh. So dekat atas di sana tuh korang kena tahan dengan spana 19 mm lah, sebab kalau orang tidak tahan dia akan ikut pusing lah bila orang pusing nih. Sebab ini di atas nih dekat dari atas ban bolt. So orang kena tahan dengan spana lah, memang dia sempit sedikit lah, orang celah sini juga. Ini spana di atas tahan sini. Kemudian korang tolak bolt tuh ke atas dengan screwdriver ataupun bosi ataupun bolt supaya korang mudah untuk keluarkan engine mounting sebelah belakang nih. So sekarang kita akan pasang engine mounting yang baru dekat bagian cross member dan juga engine nih. Bolt nih korang kena tolak dari atas tau. So, dia jenis bolt, kepala bolt dia itu bagian atas. So nanti masa korang ketatkan, korang kena tahan dengan spana lah dekat bagian atas tuh bolt kepala dia itu. So dia memang ada sempit sini sedikit. Orang kena pandai mencela lah sini. Kawasan sini dekat bagian cross member nih. Kemudian korang boleh pasang nut 19 mm ini dengan tangan sampai dia rapat. So untuk memudahkan korang masukkan bolt dekat sini, korang kena tolak exhaust nih dengan batang bosi dekat bawah supaya korang mudah masukkan bolt tuh dan korang boleh cut sampai dia rapat. Kemudian korang boleh guna spana 19 mm korang simpan dekat bagian kepala bolt 19 mm tuh dan korang ketatkan nut yang terikat dekat bagian bolt tuh. Kemudian untuk langkah yang terakhir, korang boleh kemaskan dan ketatkan bolt 19 mm yang ada dekat bagian sini, dekat bagian pemegang engine mounting sebelah belakang tuh. So korang ketatkan sampai kemas, korang boleh rujuk
gambar tepi ini untuk nilai tok. Oke guys, takat itu aja video untuk kali ini. Sekiranya video ini bermanfaat dan berguna, orang jangan lupa support Aegis Project Repair, like, komen, dan subscribe. Saya juga kepada rekan-rekan yang ada di luar sana.